Bon gusta. Ĉu vi ŝatas ĝin, Kananjo? Yeah. Bone. Saluton al ĉio, jen ivu die vi, dio kaj hodio mi ferias kaj naĝas en la naĝejo de morto. Do mi kaj la edzino ĵus finis naĝi ĉe la naĝejo kaj post tio ni duŝis nin, sed nun ni decidis, ke ni volas ĉirkaŭveturi ĉi tiun lokon por simple vidi la vidindaĵojn kaj tiel plu eble trovi manĝaĵon. Mi ne scias, sed vi venu kun mi. Jen mia tre bela aŭto por trovi novajn junulinojn. Ai, prendo l'acqua in botello in te, tia. Do, ni nun pri decidas kien ni volas iri. Nun tempe ni estas ĉi tie, sed eble ni iros tien. Kaj simple sekvos la strandon, la plaĝojn, kaj tiel plu. Oh, tre bela akvo. Kaj... Rigardu, estas pelicano tie. Saluton, pelicano. Forinaĝu, malgrandaj fiŝetoj. Forinaĝu. La pelicanoj atakas. Do, ni estas ĉe la haveno kaj ni ĵus organizis krozon por morgaŭ. Ŝajnas, ke la vetero estos bone, do ni faros tion. Does my pillow move? Are you filming? Kai nun ni atingas la finon de la nokto, sed vi ne vidis tion kion mi faris inter la parko. Kai nun mi simple manĝis ĉe loka restoracio apud la plaĝo, kaj mi ne montris tion pro tio, ke mankis al mia poŝtelefono energio, do mi simple ne povas filmi ĝin. Do estas unu lastan aferon kiun mi volas diskuti antaŭ ol mi finos ĉi tiun filmon. Kaj mi simple volas diri, ke mi nun filmas en mia aŭto pro tio, ke estas tre laŭta eĥo en mia ĉambro, do mi decidis eliri kaj filmi ĉi tie. Do, mi volas diskuti tion, kion vi ŝatas fari, kiam vi ferias. Do, ekzemple, mi tre ŝatas lanti ĉirkaŭ la naĝejo kaj fari nenion. Vere, mi simple ŝatas manĝi, promeni laŭ la strando, la plaĝo, vidi la pelikenojn kaj rigardi la fiŝojn kaj tio plu. Mi ne ŝatas fari tion multe, ĉar por mi, kiam mi ferias, mi simple volas ĝui la momenton kaj fari nenion. Sed mia edzino tre ŝatas ellitiĝi tre frue kaj vidi tiom multe da lokoj kiom eblas. Ŝi ŝatas plani ĉion kaj ni dum la tuta tago ne povas ripozi eĉ dum momento. Ŝi ĉiam serĉas novajn aferojn, sed mi ne ŝatas fari tion. Do kompreneble ni devas trovi bonan kompromison inter ni, kaj ni vojaĝis iomete, sed ne tiom multe. Sed kompreneble la tutan tempon ŝi diras al mi: "Ĉu ni povas moviĝi?" Kaj mi diris: "Ĉu ni devas moviĝi." Sed nun mi volas demandi vin, kion vi ŝatas fari. Kaj tio estas ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi dehakos viajn korpopartojn kaj ĵetos ilin en la oceanon.